Hello, hawile vialte. Tuzaan lei cu tlawmpal te lawnglawng ka vun chim lai. Mah kong cu zeidah si lai ti cun Yomang a lih chimnak kong mu. Yomang a lih chimnak kong le cuticun AA ralkap an tlaihmi hna nih si kan tawng ko an timi kong kha a video tu in ka rak langhter lai. Ee, Social media cung i lih an chim khawh ning pawl kha tlawmpal ka vun fianter lai. Atu i a lar ngaimi cu Yomang nih CC pawl cu sac ralhrang he an i kom tiah RFA ah a chim i mah dih hnu ah zeidah kan hmuh ti cun CC ralkap nih ma sac sakhan tam deuh an lak CB nih tiah an hal tikah CC nih tam deuh an lak tiah a chim. Mah khakha amah nih a chimmi lila kha a bia aa kalh cu mu. Pakhat tlawmpal ka vun langhter lai. Mah khakha Yomang interview RFA nih an tuah hlan ah Salai Bawi Lian Mang kha an tuah cang. Hi kan pu Salai Bawi Lian Mang RFA nih interview an tuah zong khan a tuahtu nu kha a min aa khatmi si. Waima Htun nih a tuah ṭiṭimi hna a si. Vun tuah ko law kan pu Salai Bawi Lian Mang te hna interview an tuah ning zeitluk in dah an bia hmual hei ngeih i ro hei lin i a ngaih va nuamh ning le a va tluan ning mu. Mah dih hnu ah Yomang kha an vun tuah ṭhan ciammam kha nui te a lih le lih a nok a hnu ahcun sac sakhan ralhrang sakhan kha CNAF nih ma tam deuh an lak CB nih an ti tikah CNAF nih ti si ṭhan. Mi cucu CNAF nih ralhrang sakhan tam deuh an lak ko mi cu zeitin dah CNAF cu ralhrang ahcun an i an ṭang a ti khawh hnga ma kha te kha tlawmpal te a lar tuk e vun paw tuk e zapi zoh cio mi si ko na khan ka siarem lo tlawmpal te ka vun zoh lai cun video pakhat a kai mi atu te bak kai mi si an post cang mi si ko ca khan AA an tlaih mi hna nih si an tongh ko nak kong an chim mi te kha ka vun langhter ve lai i Facebook ah a kai cia mi si ko ca khan tlawmpal te kan zoh hna lai. Keimah nih khan ka lak chom i ka post mi kha si lo i. I pakhatnak ah vun tuah ko law kan pu Salai Bawi Lian Mang hi interview a tuahtu zong hi Weima Htun ṭhiamṭhiam a si. Yaw Mang a tuahtu zong hi mah nu ṭhiamṭhiam a si. Hi kan pu Salai Bawi Lian Mang an tuahmi hi interview an tuahmi ah hin a tluang ngai. Laimi khi phun 50 le phun thum an um nan kan ti i mah i phun ruk hrawng ah aa phoihmi phu cu hei tuak ko law a ti hna. Cun Laitlang hi 80% kan control khawh cang a ti a tawinak bik in zeiruang dah phu dang pawl nih fonh lo timi kha zeitin a fianter ti cun tahchunhnak ah myone pali chungah a phoih pakhat hrawng an i tel kho lo. Kaa khat ah myo pathum chungah a phoih pakhat hrawng an i tel kho lo. Kha bantuk an si caah hi bantuk dothlen lio i kan tuahmi ah hin kha bantuk aa tel kho lomi kha cu a fawinak in chim tlak lo in si timi kha fiang tein a vun chim. Cu dih hnu ah Chinram cungah sakhan ralkap sakhan 56 um i pasarih lawng a tang timi zong kha piang piang fiang fiang tein vun chim i a hnu ah zeidah chim rih ti ahcun Hriamtlai phu Chin unau pawl zong ka han kan i pupawng lai tiah a chimmi khi si. Salai Bawi Lian Mang nih a chimmi kha a thuk ngai cun a tluang ngai cun a fawinak a ngan ngai kan ti lai ma. Hi hika hin Yomang an vun tuah ve ciammam zeitindah chim ti cun Anmah nih me nang kanmah nih me kau deuh. Anmah cu sac he aa fonhmi an si ti bantuk khan a nawnnok ciammam. A hnu ahcun CC nih an lakmi kha tam deuh chuah i a video te kha tlawmpal te kan vun play lai. Zeitindah um ticun interview tuahtu nu khi anih chuak cu kan vun zoh ta hna lai. Mah kha khan camera ka vun leh ta lai mu. Vun tuah ko law khi interview tuah nu khi anih chuak cu hi pa hi si i ka chim duhmi cu zeidah ka chim duh ti cun a hramthawk ah a lih a chimmi kha a donghnak lila amah a phit cu. CNAF CC cu ralhrang he an i kom ee ti a hnu ahcun ralhrang sakhan kha CNAF CC nih ma tam deuh an lak CB nih an ti tikah CC nih an lak ti kha si hoi. Khakha zeidah ka chim duh ti amah le amah bia aa kalh cu mu. Ka hin interview kan pu Salai Bawi Len Mang a tuahtu nu he aa khat. A tuahmi cu zeitindah nan ram hi nan control tikah zei zeidah a biapi tiah an hal a donghnak bik a chimmi kha ka vun leh lai mu. A timi cu Laimi hi taita vialte lakah sifak bik nan kan ti a hmaan. E kan ram cu kanmah te kan i control khawh ahcun Tia upade sumuzi kha pakhatnak ah cun pahnihnak ah sawut ne yi zong cu a si a ti. Cun khatluk in an kan rial dih bu hmanh ah kan nung. Cucaah cun kanmah te khua kan sak cun kan nung kho ko lai timi kha si. Zeitluk in dah a bia hmual um. Neglect an kan tuah lillu suhtha le khuaichia setsan le te kha lio hmanh ah kan nun ahcun kanmah te uknak kan kalpi ahcun timi kha a chim duhmi si. Zeitluk in dah a bia pical maw? Ka vun let thiam lo vun leh ding ah kha a rau ngai. Cu ruangah cun hika kan pu Salai Bawi Lian Mang a chimmi interview an tuahmi hi vun ngai chih u law Yaw Mang an tuahmi kha vun ngai law zeitluk in dah kan lim hang aa dan timi kha an vun hmu thiam lo ti ka vun zumh. Si cu a donghnak bik ah mu. Hika hin AA an tlaihmi hna nih si an tawk le tawk lonak kong an chimmi ka vun langhter ta la. AA ralkap an tlaihmi hna kha an hal hna i si nan tawng ma ti an halmi hna um. Mah kha si an tawk khawhnak kong anmah bak nih an chimmi kha kan vun ngai ta hna lai mu. Ka vun play lai i ka hin zeitindah an ti timi kha anmah bak nih si an tawknak kong an chimmi si. Video a kai cangmi si ko caah khan video ho cawk lo ko. ရှင်ဒီဟိုမဒိန်ကြီးနေဆိုတဲ့ အတန်ကြီးကြားတော့ အမျိုးသမီးအရန်ကြောက်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ ဒီဆဲစင်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒီဆေးသုံးတာတွေရှိတယ်။ ဘယ်လိုတွေရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီတခါတလေကြားလို့ရှိရင် ဒီဘယ်လိုပြောမလဲ အပေါ်ကပုံတော့ ဘသူရေလို့တော့အတိအကျတော့ ဟိုမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့။ အဲ့ဒီပေးတာလေးရှိတယ်။ ဘယ်လိုပေးလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီစစ်တပ်ကနေပေါ့နော် ဒီတယောက်ကို ဥပမာ 30 ဆေးပြားဆိုမလား ဆေးပြားပေါ့နော် အဲ့လိုပုံစံမျိုး ဆေးပြားဖြစ်ဖြစ် ဟိုငါးပြားဖြစ်ဖြစ် အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပေးတာရှိတယ်။ လိုလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီစစ်တိုက်တဲ့အချိန်ပေါ့နော် အဲ့စစ်တဲ့ခါနေပေါ့နော် အဲ့အချိန်မှာပဲ ဟိုဖြစ်တာ ဒီလိုမသုံးမနေရဆိုပြီးတော့ ပေးပြီးတော့ ဒီလိုမဟုတ်တဲ့ မဟုတ်တဲ့ဆိုတာဟာ ဒီစစ်မတက်တဲ့အချိန်မှာသုံးတာ သုံးရမယ် အဲသုံးသုံးနေတယ် အဲ့လိုပုံစံမျိုးတော့မဟုတ်ဘူး။ သုံးတော့သုံးတယ် ဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတော့ ဒီခွေးပြီးတော့ပေါ့ စစ်တက်တဲ့အချိန်မှာသုံးတာ တကယ်နာ ဒီစစ်မတက်တဲ့အချိန်ကျတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ သူတို့ရဲ့ဆေးရဲ့အာနိသင်က ဟိုလိုတောင်းတတယ် ဘယ်လိုပြောမလဲ အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဆိုတော့ သူတို့ဝေသုံးတယ်ပေါ့နော် အဲ့လိုပုံစံမျိုးပုံ Okay. Mah ti kha ka vun langhter duh si. A chimmi cu a fiang a si. Zeitindah kan hman ti cun hman lo ngah lo ti cun a si lo asinain raldoh lio ah an kan pek i kan hman ee ti. Mah cun AA nih si an hmang ma hmang lo timi kong he pehtlai anmah bak nih an chim si hi an tlaihmi hna si sittumpan tiah an auh hna i Facebook ah a kai cangmi kha si ko. A kainak kha sau rih lo, a zoh rih lo mi zong um kho men i AA hi raltuknak ah hin si hi an hman bak. Mah kha an hman baknak kha anmah Yakhai minung AA bak nih a chimmi si. Amah belte si hman lo a ngah lo ti cu si lo eh. Sinain si an hman bak ko nak kha anmah bak nih an chimmi si. Mah te kha tete ṭha cun atu hi a vun paw tukmi Ayomang te hna zeitindah a si ti cu anmah le anmah an limhang quality nih thlak si cu. Li le hrokhrawl rumro an chim tikah mah ka zawn kan theih dingmi cu zeidah um ti cun RFA te hna hi Kawl an si. Kawl miphun khi vai thimter hna usila letnet kai cio zong ahodah na ṭan deuh ti hna usila Yakhain le Lai ah siseh law Lai in thim lai kan theih dingmi cu Yakhain he a ṭangṭimi nak cun Yakhain he a ṭangṭi lomi kha an thim lai. Pakhat. A pahnihnak CNF cu mizei paoh nih Kawlram pumpi le media nganpi zong nih an theih dihmi si. Tu ruang cun kha bantuk an lih in chimmi kha anmah le anmah limhang an neih lonak, an quality a zornak, a yinchin an neih lonak kha anmah te an i thlakmi khi si. A taktak ti cun CNAF an thangchiat deuh, anmah nih thla deuh, an lih in chim deuh, anmah nih thla deuh. Zei ruangah ti cun RFA nih cun thei tuk cu mu, DVB te hna, BBC te hna mu, a tam tuk cu. Hi ma khakha tuzan le lakter ka duhmi cu hi Yomang hi a si kho no lo lo lih a chimmi ruang khin amah le mah a limhang, a ṭanphu, a quality, a yin a chin kha aa thlak. CB a yin chin zong kha aa thlak mi si. Cun atu video ka vun langhtermi khan AA pawl an tlaihmi hna video ka langhtermi ah khan AA pawl an sawmnak kong zong um chih. A hlei in langhter ka duhmi cu AA pawl sin tongmi kha anmah bak nih an chim ko mu, anmah hmurka AA ralkap bak an tlaihmi si. Cun atu Yomang nih a lih chimmi ah khan RFA te hna nih an theih tuk cu. CNF cu mi zeidah an si? Kawlrampi huap in theih tuk cu kha te hna an lih chimmi kha anmah le anmah an i thlakmi khi si cu. NLD chan ah khan SAC nih AA fak tuk in an tukmi hna kha CNF nih an forhmi hna an ti hmanh hna maw? Sia lo ngai tuk. NLD chan i NLD chan i SAC nih AA an tuk zong khan maka kha mati in si. NLD chan i SAC nih an tuk hna khan a piahtana taktak cu mi tampi tam deuh nih a thei lomi an um lai. Rohingya pawl nih AA hloh an timh hna cu. Mah khakha Rohingya pawl an tawng ciamciam mi Rohingya pawl nih AA hloh an timh hna tikah ralkap nih an khamh hna tu khi si. Taktak ahcun mah khakha an i cen lo ngai Kawl pawl zong. AA Yakhain tham cu kanmah nih kan khamhmi hna si tu ah kan tuk ti phun in phungki te pawl zong an zai ngai. A ruang cu Min Aung Hlaing nupi khi Yakhain a si pinah Rohingya nih AA kha ka kha cu hlan lio pin li sarih lio pin cang Kawlram independent nga hlan pin Mucia hat ral te hna tho timi khi Rohingya an si cu. Mah khin Kawlrampi independent a ngah hlan tai ta dang vialte cun tho dih Laimi le lawng hi kan tho lo i 70 kum nga hrawng khan kan pu Hrang Nawl kha a rak tho. Ne Win kha rak tuk bel dohnak khan a rak um Hrang Nawl tapung khan theih lai. I ai ke hnu lawng in CNF kha si i chim duhmi cu Rohingya pawl nih khin Yakhain pawl khi tuan tein an rak tuaitam cang hna. Mah ah NLD chan ah Rohingya nih Yakhain pawl kha thah an timh hna hin AA pawl hi an derh cang khoi ka dah aa thuh khoi ka dah a zaam a tlik tiah ka chim bel cang kha. Rohingya pawl nih AA an an ci an hmih hna hnik ah AA hi a cawl ngam rih lo aa thup. Mah lio ah khan Min Aung Hlaing nih Tephuai ralhrang pawl nih Yakhain kha an chanh hna. Mah tikah kaihsah phisin ding zongah Daw Aung San Suu Kyi tu nih amah kha aa thim i keimah tu nih phisin ko ning tiah ralhrang pawl kha ralhrang U San Daw Aung San Suu Kyi nih a va phisin piak hna. A taktak ti cun Yakhain pawl khi Rohingya nih hloh an timh hna. Kha khan ralhrang nih an chanhmi hna si. Atu i Yakhain nih ralhrang a tuk tikah khin Kawl miphun le phungki pawl le ralhrang pawl zong a hlei nih fahsak mi cu kanmah nih kan khamhmi hna minung nih a kan tuk ṭhan ti si. Cu ruangah Yakhain khi atu ah Rohingya nih Kula Tamaka tiang atu hin biatak tein fighting a tuahmi si. A tuahsernak kha mu. Kha zawn te kha halnak um ca khan cucu si atu i Yomang nih chimmi cu ka dual in ah amah le mah a hmual a phoh bak si CNAF i ralhrang ah an i a ṭangṭimi an si hei ti ma dih hnu ah ralhrang sakhan a lak tam deuhmi cu CNAF an si hei ti fawn. Mah dih hnu ah Nimi cu kanmah hi a kau deuh hei ti Palewa le vei telh lo hei ti thul. Khi anmah le anmah zeitluk dah an i nok timi khi interview tuahtu Weima Thunman kha an i chuak pah khi a mui khi kan hmuh ko kha. Mah vial cu tuzan lei ka vun chim khawh mi siseh law a biapi mi cu AAC tongmi kha anmah bak nih chim kho mu. Cun hika Yomang nih a lih chimmi khi amah le mah te khi aa foih cu a lih chimnak kha. Cun Yakhain pawl kha Rohingya nih hloh dih an rak timh hna. Maka Kawl ralhrang nih a rak chanh hna. Cucu Kawl ralhrang nih a rak chanh hna nak kha an buai tuk caah Daw Suh nih amah tu kha a nitnak khaan in ralkap pawl phisin piak ding ah ramdang zong ah kal kha kha kong he pehtlai aa fiang lomi kan um tak kho men. Hi Rohingya kaisa ah khan SAC nih khan Yakhain doh si loin Yakhain tu a rak chanhmi khi si. Khakha zapi khi khi khin fian lo kha a um ngai. Kha taktak si taktak ti cun ralhrang nih khi Yakhain khi a rak chanh bel cu. Mi a rak chanh nain atu a vun doh ṭhan tikah khin an lungfak ngai. Hi kha hlan tu cun tuanbia cu Yakhain tu cu Kawl ral Kawl cozah nih a rak tuk bak mi si kung bong khi ta maw anmah Yakhain nih siangpahrang Ming Sang Wun kha Kawl siangpahrang nih a lak mi kha si. Yakhain khi ram an rak ngei lo. A hnu ah khati khan an vun um i atu ah hin aa kip lo khan an vun hnok ṭhan i mah ruang hin Kawl pawl zong nih cin lo. Atu Laitlang luh tik zong ah hin kha bantuk an um ahcun an tuanbia khi a ṭhat lo caah khin ram ngei lo zongah an i chuah ṭhan kho men. Kha vial kha siseh kaa lawm. Hi tuzan le update ka tuahmi cu Yomang a hmual pho. Pakhat te ka lung ah chuak. Yomang hmual pho maw? Hi vai ah a donghnak te ka lung ah chuak pakhat ka vun chim lo lo lai. Vai ah atu hi vai aho ne sia min ka vun kawl ta lai maw? Region and political he ti phun hi a ummi ho cio ka vun kawl ta lai chikkhat te a rau lai lo. Mah pa nih khan Yakhain pawl vei an luhnak hi vei ruang ah si ti CNAF palh a si timi kha a poi ngai ma kha khan religious and political voice timi pa nih hin a chimmi kha um. Hi ma kha a ṭha lo ngai. Vei ah religious and political voice timi pa nih a chimmi ah khan AA pawl an rak luhnak hi CNA palh a si timi kha a ṭha lo ngai. Hi pa hi amah pumpak in huatnak si lo. Ka uarnak pakhat cu a hlan lio ah hi pa hi annih hi ṭhatnak lei in a zohmi si. A chim cia balmi pathum ka lak lai. Esther Dawt Chin sungkar ralhrang nih hlasak an sawm lio khan amah palh lonak kong kha a chim. Ka chim duhmi cu annih hi thil ṭha lei in a chim tawnmi si. Esther Dawt Chin sung ralhrang nih hlasak an sawm i a va saknak khan a cheu nih an thangchiat, anih nih cun a palh lonak kong kha a chim i hi kong he pehtlai tu cun tampi chim ka duh lo sinain Esther Dawt Chin Sung kha ralhrang nih an sawm tikah a ruang phunphun ruang a ṭih ruangah al ngam lo zong si ko lai. Kha lio zongah a ṭhatnak in chim. Cu dih hnu ah naite kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih CBC USA civui ah biachim aa palhmi zong kha anih cu a lai in a dir. A ṭha ngai, a kal dan khi puar ngai ko, asinain aa palh bakmi cu atu te hna hi AA pawl, Yakhain pawl, Chinram an rak luhnak hi CNAF palh an si timi kha cu CNF palh a si timi kha a palh bak. Zei ruangah ti cun kha bantuk a dih cia le liam cia kha taktak ti cun Yakhain pawl hi Chinram i an rak luh ahhin hi bantuk an sual lai zong kan pale nih an hngal lai lo. Cun milut dawn hlah, rul lut dawn ti si, khualtlung mileng donh kha kan sining zong a si lo. A taktak ti cun Chin hriamtlai phu zong ka Chinram cio ah khan training rak kai lai rak vei si luhchuahnak ah Yakhain ram zong an pal ve. Cu tikah Yakhain pawl zong an ram an lam a si ve tikah umnak nawl an rak pekmi hna khan a palh lo. Sihmanhsehlaw an zia a hmaan lo ruang tu ah khan le sawmtu CB pawl ruang tu khan a palhmi cu si. Hi kha khan hika religious and political voice timi pa hi CNA, CNF palh a si timi kha cu a palh bak ah ka chiah. Tu na mi ka Albik Lian tu ming ma ka Falam okay. Jezu ba o zo zo ci zo ci okay Jezu ba ya Albik Lian me cu a palh a taktak te cun CNF palh a si lo. Yakhain an rak luh lio in hitin an sual lai ti zong rak theih si lo i cun Buah chin tu ti lamang kha kan pu Salai Bawi Lian Mang zong nih buah chin tu a si tikah i theihthiamnak um i Yakhain ram ah Chinmi zong kal i KIA Laiza sakhan ah training kai cio si. Yakhain kong zong ka chim cang kha thong ni kum ruk ah Yakhain cu minung 26 in bu cu Thumin na lai tak thai mi thin ang Laiza sakhan a simi pistol pakhat le minung 26 nih vai ah an derhmi si tiah ka chim cang kha. Cu ruangah KIA KIO cu Yakhain miphun zong nih training laknak le kalnak si Chin miphun zong nih cu ruangah Chin miphun zong Yakhain ram zong kha an phiat Yakhain zong nih Chin ram zong kha an phiat cu ruangah cun Yakhain miphun tlawngpai an rak luh hi CNF palh a si lo an rak luh an i dor zong kha si i a che ne ah a si direct in Kawlram phiat zong kha a rak ngah lo cu ruangah cun a ruang phunphun ruang an i dor i kha bantukin an sual lai ti kha rak theihmi le rak ruahmi kha a si lo. Amah belte pehtana mi cu khakha an i sawm hna i Yakhai pawl rak um dih hnuah an i sawm hna cu dih hnuah an tawng cian kha ruang tu khan a pehtana tu cu si. Cu ruangah tutan i Albik Albik Lian nih chimmi religious and political bawipa nih a chimmi hi aa palh bak amah pumpak hnawhsuan ka duh lo. Cun naite kan pa Dr. Reverend Hre Kio a chimmi zong kha a ṭhatnak lei in a tuahpiak. Kha bantuk kha phung cu lo. Tahchunhnak ah mi a thatmi pa hmanh khi va au law phisinnak caan pe law a phisin khawh lai. Zei ruang dah a palh lonak kong a thahnak kong. Cu ruangah cun minung khi phisinnak kan i pek cun phisin khawh awk tam tuk. Tahchunhnak ah lutat hnu ah khin a tlawm bik phun thum in um kho. Minung pakhat pa a thi i a thih ruangah amah he aa pehtlaihmi pakhat kha a hmuh an pat i an tlaih khawh. Pahnihnak cu an i si an i vel i motor tasan accident li in pakhat pa kha a thi mah ruang zong khan lute hmun asilo timh ciammam bak ah aa ruah aa tuak ta nih a thah. Khi ti bantuk hin minung i thah zongah khin a tlawm bik hmuh pathum an um. Lute hmuh, lutat hmuh, ciansi hmuh an um. Cu ruangah cun naite kan pa Reverend Dr. Hre Kio te hna nih a chimmi kha PC chet a pekter hi pa nih hin kha bantuk kha a ṭha lomi si. PC chet pek ahcun kha bantuk mithat pa min nih khin a pat lonak a chim khawh peng. Motor tasa ruangah ma cu bantuk kha bantuk ruangah lungfah ruangah thahnak kong kha Hi cu ruangah cun zapi nih khin social media kan dir theng dirhmun kan ngei bak hau. Atu ah hin cun neutral in um khawh a ngah bak lo. Neutral i ummi nih zeitik hmanh ah vote an ngah lai lo. Na ngai zi an neutral in um khawh ngah lo, neutral i vote lak ding cu a ngah lo. Cu ruangah cun neutral cu pa palak bak an si. Na ngai zi kan chim rung ahcun neutral in um bak lo ding kha a donghnak bik ka biacah duhmi si. New tu cu a sin tuk a fair tuk. Ah khika ram ah Mawngkua AA nih Yakhai nih Kawl ralhrang pathum an thah hna. CNAF nih Yakhai pathum an tlaih dik ko cu sihmanhsehlaw politic phun kal in neutral i politic khel cu a ngah lo cu fiang khut bak si cu. Mah ti kha ka vun chim duh. Religious and political voice timi Albik Lian kha mah zawn te khan CNF palh a timi ah khan a palh. Cu ruangah cun politic phun nih kan khel lai kan ti cun neutral phun in a remnak phun in CB lei phun AA lei phun karkalak thla karang hnih cin phun in politic khel kho hnga lo. AA he CB he CC he fonh dup zong in politic khel hnga lo. CC si cun CC, CB cun CB, AA cun AB, AA, CB cun CB kha bak kha hau. Cu ruangah cun nolhchap ka duhmi cu kha bantuk karkalak thlak phun neutral phun i a ummi pawl kha cu politics zong an si lo, breaking news chim zong si lo, mi vaivuan an si. Ti kha chim ka duh ka lawm. Tuzan le cu a ruah zong kaa ruat tuk lo natein Yomang a lih a chimnak te interview tuahtu a nihnak te kan vun zoh hna lai cu kan ngol hna lai maw? Yomang nih a lih vun chim i interview tuahtu a nih a chuahnak kong te kha kan vun zoh hna lai, kan vun ngol hna lai. Kha khan a fiang tukmi cu mi hi nute zong hi uima ṭhun te ah a dawh ngai mu. Vun zoh law. CNF ပေါ့နော် ချင်းမျိုးသားတပ်မတော် CNA ကပြီးခဲ့တဲ့ရက် Ani ani nak te kan vun zoh hna lai mu. Ka hi. တိုင်းတာအနေနဲ့ internet online တွေဖုန်း line တွေအကုန်လုံးဖြတ်တော့ခါတာ哦ဆိုတော့ဟိုအတိအကျပြောဖို့ကကြတော့ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့အာဒီလောက်ထောက်ခံမှုရှိပါတယ်ဆိုရင်တော့ပို့ပြီးမှတော့ဘက်လက်ရဟိုကိုယ့်ဘက်ကိုရက်တယ်လို့ပြောတယ်လို့ကြားမှာဆိုပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့သုံးသပ်တာ Khoika ni mi dah tam deuh ho nih dah ni mi ṭhawl deuh control mi tam deuh ti khan tam deuh ka chim ahcun kanmah lei hui na chimmi ka lo sual lai ti chim awk ngei ti lo i Tam deuh ka chim ahcun kanmah lei tlanghui chimmi ka lo sual lai ti tu in a ti. A ngaitu hmanh nih chuak tuk kha. Cu ruangah cun kha bantuk an lih deuh, an limhang tla deuh, an hrok hrawl in an chim deuh, an quality limhang tla deuh. Kha bantuk khan tu dokhar te pawl zong kha kha bantuk nun pawl cu anmah te khan an thla ko lai. Mah vialte si hawi le vialte hna kaa lawm. A popular tukmi a vun si caah khan tlawmpal te vun chim ka duh. Zei ngaingai tuk cu si lo sinain tuzaan i ka chimmi cu a lih a chim bak nain RFA DVB Kawlram zapi nih CCCNAF cu mi zei dah si timi kha theihmi si. Cu dih hnu ah political voice a zei ka ti kha tu mah pa kha a palh ngai ka timi kha Yeah, political, religious and political, religious and political voice timi pa zong kha a palh bak. CNF palh si lo, AA an rak luh bik hi timi kha pahnihnak ah vun chim ka duh. Vial cu tuzaan i ka chim ko sa tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching.